Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke bos, jumpa lagi dengan di channel Kedut Video bosku. Hari ini saya mau mancing lagi bosku pakai umpan. Oke lanjut bosku, bukan dari Bismillahirrahmanirrahim. Dari lagi belah. Batak kecilan, batak nyari rapopo dah. Pakai di sore itu dong, ini bukan. Tadi kan ini bukan. Setrek bos. Langsung setrek perdana bosku, 3 jari kita rilis biar bisa bosku, biar ikannya tak punah. Kita celupkan lagi bos. Telah tercedok lagi bosku, Mbak Rondo nila, seperawan ini lur, 3 jari lebih sedikit bos. Oke mantap bos. Oke kita celupkan lagi bosku. Berat dong. Walah, 3 jari bosku. Kita rilis lagi bos. Kita celupkan lagi bosku. Berat bang. 3 jari lagi bos. Kita lepas lagi bos. Wah, telah keceduk lagi bosku. 2 jari kita rilis saja bos, biar besar. Telah keceduk lagi bosku, 2 jari kita rilis lagi biar besar.
pelajari